Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Hadratil mukarramin, para alim, para ulama. Selanjutnya, keluarga besar dari Sahibul Hajat, Bapak Sukti Riyadi, sareng Ibu Maimunah, sadhâjâ onjhângan sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Pertama, ngèrèng kaulâ sadhâjâ kaagungân sareng mamoji syukur ka hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas sadhâjâna nikmat sè ampon èparèngaghi dâ' kaulâ, khususèpon nikmat sehat sareng sempat sehingga arè mangkèn bisa hadir è ka'dinto memenuhi undangan Sahibul Hajat dalam acara selametan menjelang pernikahan putraèpon sè pertama dari Sahibul Hajat, Bapak Sudi Riyadi, èngghi ka'dinto Saudara Ahmad Sugianto, sareng bhâkalla sè asmaèpon Didin Nur Aini, sè dâri Polagan Gelis Pamekasan. Semoga hadirrâ panjhennengngan sadhâjâ ka'dinto ècatet sareng Allah sebagai amal salehah, ya rabbal alamin. Salawat sareng salam semoga tercurah selalu ke hadirat junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para keluarga, sahabat, para pelestari sunnah-sunnahnya hatta yaumil qiyamah, amin ya rabbal alamin. Hadirin sadhâjâ undangan sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Saterrossèpon, kaangghuy acara arè mangkèn, ghi ka'dinto pertama pembukaan Suratul Fatihah, dan kaulâ nyo'on dâ' salèrana sè molja Kiai Haji Khairul Anwar Jufri. Èterrossaghi kalabân acara sè kapèng duwâ', èngghi ka'dinto sambutan atas nama tuan rumah. Bhâdhân kaulâ nyo'on dâ' salèrana sè molja Bapak Hosni. Èterrossaghi kalabân acara sè kapèng tello', mau'izah hasanah. Dan kaulâ nyo'on jhughân dâ' salèrana sè molja Kiai Haji Khairul Anwar Jufri. Saterrossèpon, shalawat Nabi sè èpimpin kalabân grup Banjari, tor ètotop kalabân pamaosan du'a, dan kaulâ nyo'on dâ' salèrana sè molja Kiai Haji Ali Jufri. Saka'dinto susunan acara arè mangkèn, dâ' sadhâjâ masyayikh sè ampon kasebbhut, bhâdhân kaulâ ngatorè ta' manabi dipandhu kembali. Dari bhâdhân kaulâ atas nama tuan rumah, mohon maaf, tor mator sakalangkong, karabânèpon, akhirul kalam, wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Assalamualaikum.